Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады зынгсирвӕзты ныхмӕ къордты ерыстӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕххӕст кодтой цалдӕр къӕпхӕны. Равдисын сӕ хъуыд сӕ арӕхстдзинад артимӕ тох ӕмӕ адӕмӕн ӕххуысгӕнгӕйӕ. Ерыстӕ федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн сӕ хӕслӕвӕрдты тыххӕй. Белеккаты Феликс ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусы аст азы. Зынгхуыссынгӕнджыты ерысты архайы ӕртыккӕгӕм хатт. Ахсджиаг сӕм у хи бацӕттӕ кӕнын. Тренировкӕты фӕрцы цӕлхдуртимӕ фӕндаг ахызт ӕнцонтӕй. Йӕхи цӕттӕ кодта мӕйӕ фылдӕр. Сегодня проходит соревнования по пожарной. Ирвӕзынгӕнджытӕ ацы бонмӕ сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Цыппӕрӕм уӕладзыгмӕ асиныл схизын, 100 метры цӕлхдуртимӕ фӕндагыл азгъорын ӕмӕ эстафетӕйӕ. Ныртӕккӕ цӕуы ерысты фыццаг фӕлварӕн. Уым уал бацархайдтон. Баззад ма мын дыууӕ хӕслӕвӕрды. Ерысты алы ирвӕзынгӕнӕн хайӕдтӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц 18 командӕйы. 100 адӕймагӕй фылдӕр архайынц хуыздӕр суӕвыныл. Иннӕ къӕпхӕн уыдзӕн регионалон. Ввиду того, что здесь... Уӕлахиздзау суӕвын бирӕты фӕнды. Сты фӕлтӕрдджын спортсментӕ. Фыццӕгты хсӕн куы уон, уӕд мӕнӕй амондджындӕр нӕ уыдзӕн. Афтӕ куы уа, уӕд ноджы бӕстондӕрӕй цӕттӕ кӕндзынӕн мӕхи дарддӕры ерыстӕм. Участники покажут. Архайджытӕ равдисдзысты сӕ хуыздӕр профессионалон миниуджытӕ, дӕтдзысты алыхуызон фӕлварӕнтӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзыстӕм кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ майдантӕй. Ерыстӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты кусджыты профессионалон цӕттӕдзинады ӕвдисӕн. Ирвӕзынгӕнгӕйӕ ӕмӕ зынгхуыссынгӕнгӕйӕ сӕ арӕхстдзинад хъуамӕ хуыздӕр кӕной. Зынгсирвӕзты уавӕримӕ баст дурджын фӕндаг сӕрмагонд асинтӕ ӕмӕ эстафетӕты руаджы сӕрӕндӕртӕ рабӕрӕг уыдзысты. Мадзал сарӕзтой ӕнӕнхъӕлӕджы ӕцӕг цаутӕм хӕстӕг уавӕртимӕ. Я сегодня Ссыдыстӕм дыууӕ командӕйӕ, уымӕн ӕмӕ Мӕздӕджы гарнизоны ис дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕн хайады. 10 адӕймаджы, уыдонӕй алы къорды дӕр фӕйнӕ фондз. Фыццаг фӕлварӕн уал фӕцис. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой. Уӕвгӕ, ӕндӕр хуызы дӕр хъуамӕ ма уыдаид. Ахӕм ерыстӕ цӕуынц ӕрвылаз. Хуыздӕртӕй фӕбӕрӕг кӕндзысты фондз кусӕджы. Уӕлахиздзау та нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзӕн федералон ӕмвӕзадыл. Брытъиаты Феликс, Дзукъаты Эллады, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.